sona dingin mihem in atoh ding ahah behseh jengin ahi. Vo Abraham, Moriah lhanga chen lang, nachapa neihouvin, abai abai ahi. Seison dingin jong Abraham koma Pathen in, Abraham, Moriah lhanga nachapa kipuiyin lang nei kahou ding ahi, atin ahi ti Buljang ho koma ihung seija ahile, nanghon jong nangainom diu, aseipan jong seinom um tah ahi. Ahivanga, achapa kipuija, Moriah lhanga, nikho tampi suhmanga, hesoh genthei thoa, ichapa katha ding chu hahsa ahi. Practical. A practical hung hi teng ahah akipan ahi. Hichu kaga seidoh lona chu, 2004 ahin, maicham in nasah diu, arong hiche chu, alet aneo hiche chu, teng asunga hiche chu um ding, hitobang miho chun na atoh diu, hiti phat phat le kot kihong ding, ti chu eiphonkhum jeng u ahi. Hiche jeh chun ivetna ahile, thu chu abai in, ahivang practical natoh ding hi phat houbung kaboi tauve. Kaboi lona pen tah chu, asum asel, athing ago ding kahahsa val pouvin, tha le jung jong kakipeuvin, kathao nom nai. Bol jeng u hite, ti chu committee kanei uvin. Ahile, hiche committee chun nikho katep doh uvin, hiche ni chule, ipi ni hitam, a date, a tarik, anikho jong sutdoh umlou, record umlou jeh in, kihet tho jeng ahin, Nilai ni toh bangin kaga hetdoh le. Nilai ni le houbung than, maicham in mun diu chu ilai jeng lou diu ham, ti chu kilolna kalauvin, kakilol tauvin. A Nilai ni hung lhung ding jeng ta, amun umlou lai. Kaboi dan dan, kaboi dan dan, abih tumin kei jong kaha boi dom in ahi. Ajeh chu, lamkai tobang khat a ana kium ahile, mipi chun jui ding ahin, lamkai chun lai hi ti ding ahi. Hichu aum thei tapon, Nilai ni ahung hitan, thakon phat ahitan, jingkah in kikham kham chun Pathen houvin kache in, laiya houin tola cross phunga khun kachuti tao jengin, hetna muna komu eikinei jeng dem kilom loupi a jong hiti kingaito ahitai. Iti tao vangin chulai kholai chu khat chu imacha um dipoi. Ahile phat le nai tul tul jeng. Phat chun kalungdon man in laman kache tou kit in lai cross phunga khun kaboh khum in kachuti tao kit jengin le. Ijong um dipoi. Imacha um talou. Vel khat katao kit in hile ijong um ding talou. Tuni vang houbung mipi ten hoilai kalai diu hitam chu kiboi mong mong jeng ahi. Ngaiset eng ham hoitho hilouvin, nuijat um tah khat jong chu kalah uva nasuh in. Lhagao mi dom dom ho chu iga dol hoilai hi ding hita, ti houin sah lam te kei jong kalung jong kichi tan. Houin sah lam ti ahile houin a kona, mollung thuchan kho houin sah kho le hoilai nako doh ti san gei jong chu kana phah pudoh hi ahi. Ahile chuni jingkah a chun, chukon muna kona lungkham tah kahung kile kit na ahile, chulai area hi watershed scheme a chap kivat chapsa ahi. Ima bolna dinga chap lah ahin. Kalungdon man chun lai kon kahung in lai lah dung hi, lai tah hi akichap lah ahin, ole ba o, lai a hi kibol jeng le pha ding ham ti chu gukang in tol cho chu kathai thai in. Loupina Pathen chang ta, kipa e. Loupina chang. Tuhin Pathen sona iga nei diu ahi tah jeh in, deidei a pastor ho, chule khosunga lamkai ho hin, amasang lam jep hin, hin nai phei utin, chulanga hin. Pathen thu simdoh utin, Gospel Kipana Thupha, Matthew bung 10 chang 1-na hi gasim phong ute. Jesun aseijui 12 chu akou khomin, lhagao boh ho deldohna ding le dammo veiset jouse boldam theina tha ape. Pathen thu loupi tah simdoh Pathen in ibonchakeiuva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hallelujah. Amen. Hiche Bethsaida maicham kum 2004 a ana kiphutdoh le ana kithenso ahitan. Tribon gou khat ahi jeh in, tuni hin hiche athah in a in hi nisim tuni 21 alha lha 6, kum 2024, nidan 10 toh kilhon ahin, keima Pakai lhacha hin, Pa, Chapa, chule Lhagao Theng mina kahondoh a kathenso ahitai, Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Amen. Pathen loupina dingin, Pa, Chapa, chule Lhagao Theng minin, hiche kot jong hi kahong lhan ahije. Ibonchauvin galut khom cheh ute, lut thei sese. Maicham a natong ho sese chu asung langa hung lut un lang. Adeh a Nu Lunhoiva Singson, Khominthang Singson, chule Kimsi Singson, amaho jong chu. lang hin natong ho sese chu sung langa hung lut leu chun phante. Hung lut be vo, lang hin mun ong e, lang. Hoiva Singson le Uminthang Singson, Kimsi Singson, amaho chu. Ding le Hoiva Singson hi lungsetna upanu, Pu Ajon, Upa Ajon loinun pon lukhuh khuhpi dinga um ho chu Kimsi Singson le Nulun Hoiva Singson hi eiga khuhpi ding upa um inte. Amasan amani hi um inte. Tuni hin Nulun Hoiva Singson le Uminthang Singson hi hiche lai Bethsaida maicham a natong dinga Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina kalemlutna kalhandoh ahitai. Pathen in napanpi jing pan tahen. Hallelujah. Amen. Tuhin lukhuh khuhpi na saba ni pa inte. Kimsi Singson. Simuitin keima ho dinga taona hin nei ding kahi. Hallelujah, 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 amen. Pakai Pathen, tuni hin nangman hiche Bethsaida maicham avela thenso kit thei a, chule nalhacha ding jong avela lemlut kit thei a, hiche in thahset le hoitah a hi Tribal lamkai ho, headquarter langa lamkai ho, chule mun chom chom a kona houbung upa pastor ho le nangma lhacha ho neipuikhom uva, hiche kin loupi tah kabol thei tah jal uvin, kakipah uvin, namin theng loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Hiche in hi Pakai hin vel a chun mihem in nangma natohna dinga kakigon u ahi jeh in, nangma anga kalhandoh uva kathenso bang uvin, nangin chenpi in lang, nangin umpi in lang, hiche insunga valut jouse in, tahsa le lhagao a damna hin, hiche maicham a kiphudoh dungjuiya hi amaho in jong ngaichat ho jouse amu thei kit na ding uvin, avel in hiche in thah jong hin mangcha kit dingin na angin kahin lhandoh kit uvin ahi. Nangma in Pakai maicham ho a nachate na napuiya thisan a, adeh deh a gancha thisan a Pakai kilhohlha chonsetna nasop theng uva, chuteng le dammo ho jong suhdam a naum uva, amavang Calvary Cross a chun nangma nachapa chun athisan tah a eichohdoh uva, thisan tah a eisuhtheng uva, lhagao a jong tahsan le tahsa le lhagao a damna eipeh bang uvin, hiche lai mun jong hi nangma in nathisan a nasop theng a, nangin nathisan a, he Pa, thil jouse nabol banga, thil kidang tah nabol ho banga, hiche lai mun a jong aphat masa che ho bang le hiche sanga hat chu che a jong hin mangcha dingin jong na angin kahin lhandoh kit uvin ahi. Chuteng ahile hiche a hin umpi dinga khosung a hin alhacha ding jong neipe kit uvin, amaho jong mihem ahiuvin Pakai, hahsatna le boina tampi atoh khom um inte. Hiche na ho jouse a nangman umpi in lang, lhonpi in lang, hiche maicham a mopohna nangin napeh u ahi Pakai, sum le pai lo ding le chuteng le ipi ham muna dinga tong ahipouvin, amavang nangin nalhendoh pa hi asang pen, ahoi pen le ajeh pen, athem pen a gel a, thanom tah le gunchu tah a natoh khom theina ding uvin, lhacha ho sese jong nangma anga kahin taopeh kit uvin ahi. Chuteng le Pakai nangman hiche in hi ka inpipu, haosapu le a insung mite nangman alunggel angaitona uva na nahin toh a, hahsatna boina tampi ka gamsung uva hin um hen lang, ama insung in jong lhunkhum ta jongle Pakai, ama in hiche ho jouse hin palgal kai a, hiche na in thengsahna dinga hi icha lou hi la, sum le pai hen lang, nei le gou hen lang, tha le jung hen lang, phat jouse pedoh a, ama in jong ahin sah chai thei a, tobang nangman nalhacha Panla ding neipeh jal uvin jong ama jal in jong kakipah uvin. Ama insung jong nangman aphat ma som dingin lang phatthei boh dingin jong kataopi uvin ahi. Chule tuni phat na hung jouse in jong Pakai hiche maicham kathenso nauva hin tahsa lhagao a damna kangaichat jouseu kathum theina ding uvin, kalunggel kangaito nau kot neihon peuvin tia, hichea ka Pakai Jesu Christa mina kathum in ahi. Hallelujah. Amen. Phondoh dinga ko um jing am? Chu tui chu hin mang kit in, natna vei jouse te dia damna. Calvary tui hing chu. Chu tui chu hin mang kit in, natna vei jouse te dia damna. Tahsanna louvin hing jou jingin, Jesu a kon damna chu, eiho dia dam le hinna. Jesu keiho neipeuvin. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary tui hing chu. Chu tui chu hin mang kit in, natna vei jouse te dia damna. O Jesu tui hing lui nahi, Calvary tui hing chu. Chu tui chu hin mang kit in, natna vei jouse te dia damna.